The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 zing ni 25 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Saṭil zuva caah Falam peng Parte khuami hna nih ruahti khonnak khur an cawhmi cu an lim cang. Non CDM hna nih a rannak in rian ngol u tiah Tedim zatlang uktu phu nih an thanh. India in Myanmar ramri hauhruang kan kulh lai tiah Manipur Chief Minister N Biren Singh nih a chim. Thawngchimnak kan thok cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Falam peng Parte khua August ni 26 in Parte khuami nih an rak cawhmi ruahti khonnak khur cu September ni 24 ah a dihlak in an lim cang tiah Zalen nih a ṭial. Saṭil Zuva nih ṭhal caan ah tlanh ding an ngeih khawh nakhnga Salai Aung Myint nih online ah mipi bawmhhalnak a rak tuah i hleihlak bantuk muisam a ngeimi ruahti khonnak khur cu khuami hna bawmhnak in an an cawh khawh tiah theih a si. Ruahti khonnak khur a cotu hi Parte khuami mino 30 leng an si i zarhteni fatin an cawh tawn. Thlakhat chungah an lim khawh tiah Zalen nih cun a langhter. Zarhteni fate fatin te mino nih an cawh lengmang caah an lim. Cu pinah hi rianṭuan chuah khawh a si nakhnga a tawlreltu Salai Aung Myint cung zongah kan i lawm tuk. Ṭhal caan ah saṭil le zuva hna caah ti a har ti lai lo. Kum saupi caah thawhpat le hai zong kan cin lai tiah khuami pakhat nih a chim. Ruahti khonnak khur hi a thuh pe khat le cheu, a sau pe zakhat a si i cheukhat khur cu pe 60 50 tluk tiang an cawh. Khor an cawhmi dihlak hi khor 28 a si. Khor an cawhmi a vang hi pe hra, 30 tiang a kau tiah Zalen nih a ṭial. Chin ramkulh Tedim peng chungah sac ralkap kuttang rianṭuantu nan CDM hna le CDM tuahtu hna aiawh ah rian lutmi hna cu a rannak in rian ngol ding i ralrinnak pek an si pinah atu hnu in rian a ngolmi hna cu CDM in cohlan nan si lai lo i phaisa chiat singa dantat nan si lai tiah Tedim zatlang uktu phu nih September ni 23 ah an thanh. Sac ralkap sinah thawng peknak a tuahtu hna an min le an umnak zong theih an si cang. Cucaah hi thil nan tuahmi hi a rannak in ngol u tiah ralrin peknak an thanh. Cu pinah sac ralkap kuttang ummi nih tualchung hriamtlai phu hna sinah hriamnam hi nan i fonh ahcun chiat sing 50 kan in pek hna lai i a himnak hmun nan phanh tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah Tedim zatlang uktu phu nih an langhter. Kalay in Tedim lampi ummi lung hna zong khoih ti lo dingin Tedim zatlang uktu phu hna nih an thanh chih. Tedim peng chung um NGO, company le zeidang rianṭuantu bu hna zong pengkulh uktu phu sinah pehtlaihnak le thawngthanh hnu lawngah rian thok dingin theihternak an tuah. Chin ramkulh Matupi peng ah atu lio hrawng hi eidin man a kai tuk ruangah tualchung mi harnak an tong tiah tualchung mi hna nih an chim. Matupi khua luhnak le chuahnak cu sac ralkap nih rikhiah in an kham ruangah eidin man zong a hlan ning kelnak in a kai deuh. Cu pinah Matupi CDF zong nih Matupi khuachung umkal ning ri an khiah i an kham ve tiah min langhter a duh lomi pakhat nih Zalen ah a chim. Matupi khuachung ah hin chiat ton caan lawngah kal a ngah i a dang herhhai ngeih caan i luh duh ahcun duh paoh in luh chuah khawh a si lo. Eidin thilri zong duh paoh in cawk khawh a si lo. Matupi khuachung ah datsi zong a um ti lo i khuate lei lawngah a um nain a man a fak ngai. Arti pumkhat ah chiat sanga a phan. Chiti pungngan hi chiat thong 15 a si i cite thukkhat ah chiat thongkhat le sanga a phan. Ngapih thuk hme thukkhat ah chiat thong hnih a phan i Kawlrawn in a lutmi facang hna zong an man a fak ngaingai. A thaw deuhmi facang cu tunkhat ah chiat singkhat le thong 80 tluk a phan tiah a chim chap. 2023 September ni 18 ah Matupi hrambunh Khahmah 140 in sac ralkap pahnih Mu Aung private number cha 5171550 le Tu Naing Wei private number cha 127 844 hna cu kutcheh bamlung hnih le MA kuan zun 122 he kan sinah an i pe tiah CDF Matupi Battalion 2 nih an thanh. A luancia August thla chung zongah ralkap pahnih nih CDM an tuah cang. Sakhan chungah cuhlan nakin dingrep an tlaih tuk ruangah le a tlizaammi an um sual lai tiin security lak caan zongah meithal an kan tlaihter lo. Cu ruangah tutan zong hi meithal kan i ken khawh lonak a si tiin an chim tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih Zalen ah a chim. Sac ralkap kuttang in Matupi Battalion 2 sinah aa dormi hi an tam cang. Kan sinah a rak i fonhmi hna cu a himnak hmunhma ah kan kalter hna tiah CDF Matupi Battalion 2 nih an langhter chih. Yangon Innsing thonginn ah kum 27 thongthlak dingin biakhiahnak tuahpiakmi Mawng Min Hing Khan kum 22 cu CI thlopnak nawl an pek lo ruangah a nunnak a liam tiah ramkhel thongtla bawmchantu pakhat nih a chim. Tutan nunnak liammi hi lungzawtnak a rak ngeimi a si. Thong a tlak hnuah CI thlopnak nawl an pek lo pinah thonginn chungah sii pekchan a har tuk ruangah a nunnak a liam tiah theih a si. SAC nih an hrenmi rampi ruahnak petu Aung San Suu Kyi zong a dam lo nain CI thlopnak nawl an pe lo tiah media a than hnu in Malaysia Hluttaw palai hna nih minsen thut in CI thlopnak nawl pe dingin le a rannak chuah dingin nawlnak an rak tuah. Kachin ramkulh Mitsina vanlawng sakhan cu Kachin hrambunh tualchung hriamtlai phu nih an kah i vanlawng pahnih zong an khen kong Kachin ramkulh hrambunh tualchung hriamtlai pahkah in Bu Chauh nih a chim. Nizan September ni 22 zinglei suimilam 7 le minute 40 ah Kachin ramkulh Myitkyina vanlawng chiahnak sakhan cu 90 mm lung hnih le 107 mm lung hnih in an kah i sakhan chungah puahkehnak a chuak. Raltuknak vanlawng pahnih zong an khen tiah vanlei thawngthanhnak sinin kan theih tiah Bu Chauh nih a chim. Thawngpang kan theih ning ahcun F-7 raltuknak vanlawng pahnih cu bom nih a khen pinah vanlawng lei i pehtlaihnak tower tung zong a khen tiah kan theih tiin a chim. Myitkyina vanlawng tual pawngkam ah a ummi hna nih cun nizan zinglei suimilam 8 hrawng ah Myitkyina vanlawng chiahnak sakhan ah puahkeh thawng pehtlai in kan theih tiah an chim ve. Sagaing ramṭhen Suebu peng Suebu inn Ceuhmawng lam ah rallam a sialmi sac ralkap bomb puahnak ah ralkap 12 an thi tiah Burma Rangers phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khattit Media ah a chim. September ni 20 zing suimilam 9 le cheu hrawng ah Suebu khuapi town hall ah a ummi sac ralkap si le rianṭuantu phu humhimnak lakpiak dingin a kalmi sac ralkap cu Ṭawng khua le Ungpaoh khua karah PDF nih bom lungriat in an puah hnawh hna i sac ralkap 12 a hmun ah an thi. Sac ralkap a thimi ruak hna cu Sket motor le civil motor pahnih in Suebu sii-inn ah an kalpi hna i mi zeihmanh sii-inn chungah an luhter duh hna lo. Sibawi te zong an tler an khawn hna tiah Khattit Media nih a ṭial. Sac ralkap si le rianṭuantu phu humhimnak lakpiak dingin a kalmi sac ralkap pawl cu bom in kan puah hnawh hna i sac ralkap 12 a hmun ah an thi. Hriamngan le hriamhme an kah tuk i hriamngan zenthong hna zong tampi kan char. Sac ralkap an thihnak thawngpang a phuangtu cu anmah kuttang Telegram channel ah rian a rian a phuah ding le thongthlak ding in an chim ceih ngai tiah Burma Rangers in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak cu Burma Rangers phu in Bhutan Yan nih a hruai hna i Burma Rangers LPDF le X-Force LPDF hna i bawm in an kah hna. PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Minmu peng Cheyadaw khua pawngah September ni 22 zan ah sac ralkap nih PDF cu a thli in an kah hna i PDF ralkap 25 an nunnak a liam. PDF ralkap 18 nih an i citmi motor cu Minmu le Myong karlak an kal lio ah sac ralkap nih an kah hna i an dihlak in an nunnak a liam. Cu hnu caan tlawmpal ah PDF 18 an thihnak hmun ah Cycle in a kalmi PDF ralkap pasarih zong kah an tong ṭhan i an dihlak in an nunnak a liam ve tiah PDF Battalion 5 in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Nunnak a liammi hna hi Sagaing pengkomh PDF Battalion 5, 6 le Minmu peng Cawmin khua pakahphah hna an si. Chayadaw khua pawng ralhrialmi hna va bawmchan dingin an kal lioah atu bantuk ah an tong tiah Battalion 5 in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sac kuttang Telegram channel nih an langhtermi hmanthlak ah PDF mawṭaw a kangmi pakhat, thlisen lakah a thimi PDF ruak hna le meithal zunriat zong hmuh khawh a si. A thimi PDF hna meithal cu sac ralkap nih an lak dih i an ruak tu cu an kaltak hna. Sac ralkap an kal hnu in PDF ruak hna cu an chungkhar le PDF ralkap hna nih an fimhlawm hna. PDF ralkap hna hi Mandalay khuapi pawng Mitnge khuami Buphawng Dai phu an si tiah sac kutteng Telegram channel nih cun an langhter. Ramri lam sersiamnak tawlreltu Border Roads Organization BRO he ramri hauhruang kulhnak kong cu September ni 23 ah kan ceih i India in Myanmar ramri hau kulh dingin kan hna a tla tiah Manipur Chief Minister N Biren Singh nih social media ah a ṭial. Manipur Chief Minister N Biren Singh nih cun Myanmar ram in phungning loin India ram a lutmi hna le rithaisii phorhnak a tam tuk cang caah ramri ṭha tein venhim a herh kong a chim. Myanmar ramri kulh ding kong ceihmainak ah hin Manipur Chief Minister N Biren Singh, DGP Chief Secretary le Home Department in official hna zong an kai i Manipur State le Myanmar ramri hi kilometer 398 in aa tlai i cu chungah kilometer 6 hrawng lawng aa kulh. Atutan ah hin Manipur le Myanmar ramri kilometer 70 hrawng kulh dingin ceihmainak an ngei tiah The Telegraph nih an ṭial. SAC nih nawlngeihnak an lak hnu in Myanmar mi zeimawzat cu India ram ah an zaam hna i Manipur ramkulh chungah Myanmar mi 5000 leng an phan. Cu chungah minung 70 leng tlaih an tong tiah India for Myanmar phu nih an chim. Meitei miphun le Kuki Chin kar buainak zong hi Myanmar ram in a lutmi hna ruangah a si tiin ramkulh cozah nih a zumh ruangah Myanmar ralzaammi hna cu ramri ah harnak an tong ngaingai tiah ralzaam bawmchantu hna nih an chim. Myanmar lei in phungning lo a lutmi an karh pinah rithaisii le smuggling zong a karh. Cu ruangah kan ramri kulh hi a herh tukmi a si tiah Biren Singh nih cun a chim. Thailand ram chung a phanmi Myanmar ralzaam kongah biatak tein rian kan ṭuan lai. Myanmar ralzaam hna nih an ngeihmi nuhrin covo zong ka kilven piak kan kilven piak hna lai tiah Thailand Prime Minister Srettha Thavisin nih a chim. A voi 78nak UN conference ah a kai vemi Thailand Prime Minister Srettha Thavisin nih cun Srettha Thavisin cu UN General Secretary Antonio Guterres he thawngpang fianternak an tuah lioah media nih an halmi cu atu bantukin lehnak a tuah hna. Myanmar ram buainak kongah kan i thlak lai lo nain Thailand ram a phanmi Myanmar ralzaam hna cu kan bawmh hna lai. Myanmar ram ralzaam kong he pehtlai in Thailand ram nih an nuhrin covo kan kilven piak hna awk a si tiah Prime Minister Srettha Thavisin nih cun a chim. UN General Secretary Antonio Guterres zong nih Myanmar ram buainak kongah a lungṭhat lonak a langhter ve. Tutan kan thawng chimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.